Sydämlikut tervitukset, arvoisat valkoisolentit, ja tere tulemasta taas valkoisen kanalille. Minä olen Kaija-Liisa Reino. Ja tänäinen video on tegelikult sissejuhatus järgmistele videotele, millel ma palun teil osaleda. Selles mõttes, et üle pika aja ma tunnen, et on aeg teha videod, kus ma vastan teie küsimustele. Ja selleks, et ma teaksin, mida te soovite teada saada täpsemalt, mis võibolla on tekitanud teis hämmingut, nõutust, mis iganes vastuseise nagu teemasid, mis te soovite, et ma täpsustan või jagan informatsiooni, mida ma veel võibolla polegi jaganud teiega, siis küsige selle video all ja ainult selle video all neid küsimusi ja ma leian aja, et teha eraldi video sellest teie küsimustest, et ärge siis heituge, kui te küsimuse kirjutate, et see ei silmu võibolla kohe selle video alla, läheb natukene aega enne kui need küsimused ja teie kommentaarid nende videote alla ilmuvad. Aga see ei tähenda seda, et ei võiks küsida, küsige julgelt ja mina saan, et teie küsimused ilusti kätte ja mõne aja pärast tulevad ka siis nähtavaks need teie küsimused siia video alla. Nii et küsige julgelt ja ma püüan siis, kui mitte kõikidele, siis vähemalt sarnastele küsimustele vastata korraga. Et ma panen tõenäoliselt need küsimused sellistesse põhilistesse gruppidesse, et võimalikult paljud saaksid oma küsimustele vastused. Ja üks asi ainult kommentaariks, et sellised nalja ja õelusega mõeldud küsimused, parem ärge küsige sellepärast, et ma kustutan teid lõplikult siit Valguse kanalilt muidu ära, sest Valguse kanal ei ole mõeldud negatiivse energiaga kohaks, vaid see on mõeldud just selleks, et saaks need inimesed, kes tunnevad vajadust olla selle kõrgemal ajaliinil ja saada ühendust ja mõista ise ennast maailma, olles ise valguse sellisteks majakateks, valgusolenditeks, kes aitavad seda maailma paremaks muuta ja uut maailma üles ehitada, siis see kanal on loodud just selleks. Ja kui sina tunned sellega sarnast sagedust või resoneerud sellega, siis on väga hästi ja kui sa resoneeru, siis on ka hästi, aga ma palun, et sa ära sega oma madala sagedusega siis neid energiaid, mis siin luuakse meie kõigi olemasoluga, kõigi valgustöötajate olemasoluga. Nii et küsige julgelt küsimusi ja järgmised seminaarid ma püüan siis vastata nendele küsimustele kohtumiseni.